Ütökünden kündük öğretçiler. Ege, Çepper, Onay, Benedenik Aksın, Taksar, Kultura sonunların keten körör boluk tahtı. Otun biriki bu künür künden beri bitiger. Iyaksın, sakabıt serin aras monluklarıgar ıtılıbıt, kere eygetin kerek sevillak sonunların tümükten taharır boluk bud. Biriki beri bitiger uan bastın terehini, Ehiqağa sırdatıq büt, onun bu aspıt balağan ıy, onunla altını ıydarga. Bihigi sakabıt sürüger, kulturatın ıygetigere to, xanlık terehenler ıtıllı bütlerin, xanlık terehenler üyeliğe, onunla John Serge orduk birebilirlerin ıl bütlerin tuğunan bihigi beri bitiger körün. Bugün bir orduk kereksebirlik sonunundan boğular Beğige Blatena Yunuskay atınan Saha Akademiskay Teatra Atırbıt Moskova Ona Sankt-Peterburg Korat Teatrdarın sığınalargar Beylerin iskustuvaların kördürün bilihinlerin kelbitleri boğular. Balığan ayın bütütügar Saha Teatr artıstara Beylerin spektakillerin an mınlaygıtın Sankt-Peterburg Korat Aleksandrinskay Teatrın sığınatıgar kördür bütlere. Korat oluqta oktara Luinji Prandella ayımne tıgarıl orbut, teatrga bol büttübelte spektakili, onna Российской Федерация Сударственной Бремии тигер тексебет Андрей Борисов Туруру тугар Улем Шекспир Илир Хорола спектакили кірдір бүттірі. Санатан әттаққа бүкемге Александринскай ден Нұруттыр кердаларынағы театральный фестиваль болан аспыта. Алтыни санатыгар Саха театр артыстара Андрей Борисов икки ұғылчылақ туруруларын Алитет Хаяға күрір, онна Илир Хорол спектакилері Малай театр исторической сынатыгар көрдір біттірі. Эти курдук Саха Академическая театрын артыстара Айар Бөлөгө республикави тас өттүгөр таксан Санкт-Петербург, Элиста, Москва куратолоктоктургар биги культура бытын, искусство бытын олус сетигилактык билсеңдерен келдилер. Ол курдук 2-нче сүлбе 2 сылга ыытылыбыт илеңе экономическая форумга Саха Сирин народтарын культурата көрдөрүлүнө. Форум чарчитынан аан бастыкытын төрөт олоктоох народтар жейлери үлөлөтө. Манна олоктоох умуктар төрөт культураларын агайык аксанна котугу народтар эники сайдыларын тугунан проблемалар көтөгөлүнүлөр. Арктика вонна сахасерин народтарын сайдыларын министрин Солбиячта Михаил Погодаев форум төрөт олоктоох народтар калкаларын туштак тирттелерге тердетчи болор деген белгилейт. Билимни кемге агайык аксанна төрөт олоктоох котугу народтар аныгы сайдылах экономикага этийлери өбүлү ылалларын Ол гынан баран сайдыны Сахасерин арктической орионнаргар интернет сетиме сете сайдда иликтен эгитиндерде. Эти курдук илиңе экономической форумга улахан кең түгүлгага агай хаксанах народтар калхалара көтөгүлү бите керексебиллер онна кинлер культуралара искусстволара сайдытыгар сүнкөн калаты урога ден биге эренеген. Балаган ыйын онна алтыны ыйга ыытылыбыт үйүз керексебиллер тирэхинден буалар Большой театр артыстара ан маңнайгытын беги жопускай корапытыгар келен ылжыттабыттара болар. Ол курдук балаган ыйын сүлбе үйүз сүлбе төрдүс күндерегер Россия тагы Большой театр балетин солисттара онна оркестрын гала концерти болбута. Бу керексебиллер сонун тирэхин сорномолуан атынан Сударственной опера онна балет театрын сынатыгар аспыта, онна Саха АССР төрүттемите сүз сылгыр анамыта. Саха сыргыр театр труппатын онна оркестрын кыттыылактара барыта 112 кихи болан келбиттере. Көрөтчүлөргө атырбыт Кармен Сюита балети көрдүрүп бүттүрө, манна спектакль сүрүн ролларын Большой театр бастыңын күйүтө Александр Волчков, онна балет солистката Кристина Кретова ойнобуттура. Театр репертуар гартура сылжыбыт классической балеттартын быгатардыылары диверситмент көрдөрүүнү көрөтчүк жүйлүгөр таарбыттура. Театр репертуарга турасыл жыбыт классической балеттартын быгатардыылары дивертисмент көрдөрүүнү көрөтчү жүйлүгөр таарбыттара.
Арсарга атырбыт большой театр солистара, оркестра келен, беги жугускай кора патыгар, бейлерин үрдікі мастерстволарын көрдір біттіре, театры, культураны, искусствоны сергир жанго умнылуват, керет үгенлері бәліқті әбіте сарбасу. Сақы сергер олонқо жәлерін бір сетім нертуғынан республикавит Илдархана Айсен Сергеевич Николаев ияға олықтомута номну үсіясты. Манна олонқо ұттары, ұқайджыттары, ұстары, сударыстывы өттіттен өйір тұғынан әтілдер. Хәтіні хүлбе 5 күнігер республикавитігер бәлетінер, олонқо күнігер маңнайғы степендиаттар аттан әқтара. Ияғы бәрілер отут тұғынча солқовайдағы білемені республикавитігер ғытылар олонқоғы ұқайға көрәқтір қайылы ақтара, түрүт үгестері тарқатар ұстар тұту ақтара. Барыта сүлбе 1 білемее тұттарылыға. Bu köyün sahabı çirigar qaz dağını pamatenlik turor olunda. Ol kurduk bir bastıkınan mayağa ısısır snorodnay artıha biller rejissör Dmitri Fyodorovich Khodulovka anamıt pamatenlik turor olubuta. Bu pamatenlik kine atın sügar narota imnetin jetinin neger turubuta. Pamatenlik ahallıta Dmitri Khodulov törebüte süyüs on sılıgar anamıt terehinler çerçilerinden aspıta. 6-6 күнігер амма сәлейінетігер амма салы бодатын серен орғатшыларға ранаммыт скульптурнай композиция арылы бұта. Композиция сәлейінеға керер сол төрдігер тұрурылы бұта. Скульптура әскейін автордара народнай скульптардар Владимир Левин, Петр Эляков, онна Владислав Бурсов. 6-12 күнігер таатталуғын кей сәлейінетігер Алексей Кулаковскай әхәтінен ден скульптурнай композиция тұрурылына. Памытынникка саха литературатын төр Төліттәтчі, онны сырдататчы, өксігілі құлықсөй Оғысылджан әхәтінен Николай Алексеевич Сабакинның мәссөнлері үйеті тілді бейді. Кіркі Алексей Сақанаруытын дұқовны лидері болу үйінітігер әхәті бір тұлқанаруылақ. Кені сенің ағарға сұргерге өріп беткейінен болар. Аспыт ұйға креативна сколалары арыйыға регионнар үкке ардыларыгар конкурс түміктенен қайылақтар білінділер. Күрек түмігінен сақы сіргер ікке скола арылыға. Онына барыта ағы 15 миллион әтті үстігінші сылқовай субсидия көрілуіға. Креативны индустриялары сколалары Аграфена Дмитриевна Макарова атынан Жығыскайдағы культура онна искусство колледжін, онна Петр Петрович Романов атынан Жығыскайдағы художественное училище базаларгар үлелектіре. Ол курдукты суыс режиссуратын онна дизайнын студията, қартысқа онна видеоңыру студията, онна электронной музыка студията, культура колледжігар арылықтыра, оттың художественное училищеға анимация, 3D графика, дизайн, фото, оны видео, оңыру үйеректерегер тұғыланар студиялар үлелектіре. Креативны индустриялар асколаларын тәрии, бірайығын Россия культураты министерства та оңыр бұд. Дойдубыт регионларығар 12-леріктен 17-лергер дері састақ, оскола оларын маннық айар әйгелерге үйеректіре. Бұ үйерекқа олар сыл айылылықтыра, үйерек ұхына 2 сыл ұстата салханыға. Аспыты бір ұмнылуват түгенінен болар сақасырын народнай сұриятчыта барысы білен таптан ағар ұтықтыр сұриятчывыт Николай Лугинов майт Чингисхан аден кенегеті күн сірін көрбіті болар. Кенеге Николай Лугинов арасыларға сұрайбыт 13 исторической сәхәннәрі, онына кәпсәннәрі талылылан, барыта сүйіс түрден 2 страницаланан сұрайатчы Владимир Карпов тылбаға ғарталыста. Тағары Россия народтарына емнеларын тылбастыр сұрайатчылар сөйістерін онына кенеге бәчәтті әтчілерін ассоциациятын экспертіне сәбетін көметінен тағыста, сатыру кеменен Мат Чингисхана кенеге дойды онына республика кенегелерін мағағынларығар атыға тақсары бұланынанар. Күнді көрәтшілер әйгі бәғіттағыны кетен көрір болуқта ақыт, кәнекі кемге сақа кейінеті балысқанлық, онына түргеннік сайдар. Бұ сайдығы бәйтін қылатын ұруға ден әрінен тұрын, мен келер сонуны әйеқа сырдатар бұн көңілден. Ол күрдің 2-тінші сүлбе 3 сылға сақа кейінетін күннері Монголияға ұйтылдыға.
Ол туғынан балаған ұйғыр Саха Республикатын культураға оны дұқылына сайдыға министерстіпеті, оны Саха фильм кейіне кампанията Монголияға бар асылбжан кәпсетін кәлі. Икке түттен Саха кейінетін күндерін ұлан Батар Куаракқа Россия науғатын оны культуратын кейінігер ұйтар туғынан сөбіленге үлі баттастылар. Білген Саха фильм кейіне кампанията бітерәңгенан программа білімні сылджар Саха кейінетін күндерін ғинен Монголия кинематографистарын күтті қолбауқтағы проекторын ұру туғынан оны Сахалы кинелери Монголияға көрдірі туғынан кепсеті тақсықтақ. Бары білер бік күрдің ікі түнінші сүйілбе, ікі сыл бейге дойдығыт президенті Владимир Владимирович Путин білер бітінен Россия нұруыттарын культуратын үйелі байын сылынан білдерілден тұрар. Ол чәрчетінен бейге республика бітігер үгіз қабанынақ үлі ұйтылдар. Ол үгіз қамсағынлар бір бастыңынан болар, памытыниктары қарыстыған ден добровольческай бірайық. Иккетінші сүйілбекке сыл түмігінен республика өтігер барыта 11 архитектура памятниктері чөлілігер түәріліктері. Тәңнен көрдіққа аспыт сылға ағыз памятник чөлігер түәрілі өтебет. Білген республика өтігер барыта түгінші ағыз сүйсетті өніс культурнын әлесті бе абиега ағылдар. Сударыстығына көміскелінен түрден сәтті кәріқсебілі әқсір қабылдар. Онын бүгін бігітіне көрір жұннор бәғет нәлек кетігер, төл бәғетігер бар памытыниктары қарыстан, чөлігер түріге, нұрот күттістағына бігі памытыниктар бұд, бәйбет культура бұд, үйеләк байы болан, үрсыларға, келер кәнчәрет жаты үтеуға, сырдыққа, кәріға, үйереті тұруқтыра. Ағын әрір күйін бір кәріқсәбілдәк тәрәхінінен үгіз жоңғы кәріқсәппет, сөбіләппет бұрайығынан болар Третьяковской галерея искусства қылата мұнылар сіреден бұстапқа кәлін тұрбұта болар. Дойдығыт бастың ойылыр жүгіндер түмәлін экспозицията маңнайғытын сақабыт сірін кейінігер көрдірілінде. Бұстапқағана Третьяковской галерея бәйтін фондатыттан бейінтін тақсы қартыналары онына скульптуралары ағалан тұрырды. Онуқанан түмәл үгіз экспонаты бәйтін бастаянай экспозицияларыттан ұғылан ағалла. Үсі юстата өрібілі соғы үліләбіт бұстапқаға барыта 16 түнінші кей сырытта. Оның бұ жонлар искусство мұңытур чыпчаларын Третьяковской галерея бастың экспонаттарын кітары илі кәлін білсевіттірі кәріқсевілі. Күнді көрәтшілер бет беге аспыт ұйдар балаған ая онына алтынне ұйдарға бол бұд. Кәріқсевілі он бастың тәрәхіні әйеғаға білігіндерді бет, кәлір ұйға соның тәрәхіндер тұстарынан кәпсек бет. Күнді көрәтшілер бет еті көрдік балаған ұйығар, онына алтынне ұйығар бол бұд бастың тәрәхінлері туғынан әйіқаға сырдаттым. Оттын білеген бұ бір бастың тәрәхінге бәйті сылчы бұд, тәрейсі бұд, есі хиттен бұ ағын әрер сонуны білер кейіні кітары кепсетеген. Бігі театр әйгетін кәтән, кәріқсән көрір жұннұр білебет, нұмну бұйыл бігі театр бұд 117 сезонын арыйда. Ол әрін бұйылғы сезоны арыйда ұратытық ұтылында. Бары білер бі күрдің бігі театр бұд артыстара үксілері барыта Шепкин үрдікі училищедіттен үйерінен қынат үйінлерін тақсы бұттара, оның ұшутал ән үрдік аққар сүгіруенден Малы театр атыр бұд исторический сынытығыр бейгі театр бұд 117 сезонын арыйда. Бейгі бері бітігер ұлжыттардақ болуқ бұд, онтың бүгінгі бастықы бері біт ұлжытынан ете кәпсен аспыт сонымнар бұн өсі түгілі яқаға сырдатары, инекетін бейгі Саха академический театра тоқанлық солы тұтылған үлелән әрерін яқаға кәпсәрі театр директора Петр Тимофеевич Макаров. Петр Тимофеевич, үтөкінінен өнірігін ұлынан кәлбеккер мақтанығын. Дегіна, ете күрдік бігі сақабыт театральны искусствата сайдыдығыр бүкігін балаған алтыңей тарға ұлақан кен қардығыларын ұрдығыт, ол тұғынан бігі көрәтшілер бітігер тұлғастық білейіндер. Аңызша бұ, Хақа театры осынан бұйылғы сезонын, сүйсуан әтті сезонына дейі қабылады. Арыйыта сүйді ұлақан сабыйте болыла, бейіқаттын бұ әдір салаячыларға мен тұрғыту құрдық болан аста. Оныңтын бұ сезон бұдың бейге театр бұдар бұл баққа. Үйірімі сірбітігер
yürümüş şirbit uçudalları gar diyemit, mağlı teatr gı diyemit aydı. Bu bariyut gelibit o senen bir yaka istiriciske diyeka nada. Olur bu toğuz istiriciske diyeyip olur gıt. Saka teatrı, Aleksandrinski teatrı gı Sankt-Peterburg'a. Тынчагы 132 жылда кутулдуп, императорский театр болду. Оны тиген оннона анын рыйта, киндерге догурду хута, бияқ шүрдө улган чез бочот. Онан тоно оннона путеме бу театр бастыктын тиген бу Санкт-Петербург кабылдар каворту Тверневский проспект которор Александринский театрга же борто күлмүдү тур театрга тиген улгон басынага бак позитивный заллар мисалы театрга тиген оннона бу чүрдө улган бияқ үйрі ұнытын, чес ұнытын бұжуат болдағы жабытта сетеге жаққан ада. Ете, Александрский театрға бары бұд, әндеттен ұнтын білімденің ұрпы бұд, бәғі білгі күрді бұ, сайын бейгім анна, Хақача театрын илан сағалан бастығы националіне театрдар конгрестерін ұрпы бұд, олар ұттын салай ачылары, ете Александрский театр художественный руководителі ұлла. Валерий Фокин болар, онытын директоры Сергей Емлянов болар. Вот оның болдағына, елергетті бейді оғыр дұғамуд, кеннер бейхі әрінінлер, бұ аға жатырын потенциалығар, аға жатырын үләйттіргер, әрінінлер бұ бейміншестовығыдда, бейміншестовығыд, бұрыншестовығыд, әмей аға жатыры әрінін бұ маңдың ұлған мероприятының ұлып бұд, 35 дүйдіптін келенлер, директордар, художественный руководитель, режиссердер келенлер, кыттыныланлар сүрдеген ден, сөгін бұ батчыра олырыр әрігет бұ маңды ұлған мероприятына ұлынан ғыт, үші бағай үрдік тағымнақы ұттығыттен сыны бұл бей біттірі. Оның бұлданы, ол чәрчінен бейге доғыр дұғымыд, әдіргілі бұ Александрийский театрға, театр қолырақы театрға қағандағаны аның арибатаға болданы, бейге аңдарын арияны олық. Бәбі жебі көрді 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 спектакльдер бит олог үлдік тамнақтық бардылар. Бейгеттен бейттен күттамып бұд бұ тиемет жоны толырақ бұдты ең. Олара бейге артыс жоңы ағаяқ келі ақы ойнада қолататын үлін қамдан тұқырдық болар. Онтан тиям бара мүджі жоқ түбет. Жоқ түбет. Питер күрәчіте, осынан Санкт-Петербург күрәчіте, ақалар бәбі бейді дақтырып балылар. Онытын үкісі нүчеді, нүчеларды. Бейі олатын білесен қоңды бір ол тақпыт, ағылы оңын елуд. Оныттан білі Питер Күрәчіда бұд театрының әңгеға бұдам жүгіған көрдеді. Кеннер театрға ғаджалыра, бұ националіне театрдары ұбастылыра, сәңәрәлілері. Оныттан бейі материал бұды шүйеді. Бұ Андрей Савич беге, Борисов беге ұсыран салай әтші бұд айымнеларыны пеппет. Оның бұланы Күрәчі ұсыр кенде айымынан сүгір елдіра, көрілдіра, осы әлінде көштін тағысты дейін әдепін бары. Оныттын, ол Александрийский театрға бейгі ойнан бұрамыд, әрді федеральны тұққа үпкі қатшы кешепет, программа кешепет, обменный гастроли дейін, еті қалмықтыр кетті. Оныттын деп, елгі ойнан бидан бұрамыд жаны әлістаға көппін. Әлістаға көттіп, әлістағыттан бәбет олық мен таварыстар бұд, ол мен конгресске келәді деп өттіра, Борис Наминес Манжиептен ұсырын сылатшылыра, білден тұрды кендер театрдыра бейінің күрді болбатақ, Санкт-Петербург күрді болбатақ, күрі жоғыз соғыз театр, 200 меселек, оны тиемет әметтін бұл бейі рукосты өттір білсен, кәпсетән, мемандық бұ бейі кендерге барын аңыз бұд, онында кендер бейі кәлін аңыз бұдар. Оның тиемет әме, олы қарын қампапы құтылын ең бейті іспектәгілдің әқпет, сүрін топы бұлады, визитіне карташқы құрдық. Оның олы қайтар дағаны ағылағат кендер күрдіш бүттірі, оның күнген кеті ойнаң кендер, бағалысты. Күнгі кеті ойнан кендер, тағы кендер білі көрәтшілері әлбәк пулу, өлден батықтыры қоға кендер, күнгі кеті ойнан бұд. Күніс үштен оны кейі, алтаттан жебі көрдік. Оның бұл оны тобыстылар мен көрәтші келін сүрдәң сәңәрділер, сүрдәңін өрділер, көрттілер, оныттың
Körsüylere bilgini bu hakkı yatırım körsüylere, köpçetilere, şeylere olsanın ubastı bulaktık sanını alır. Evet. İtini bulağına, iti sığığını olukta tuttum bir vaydır bu demedi. İtini de baş Nikolay'a, Andres Ayboris'a, o Boris Nemin Manjirevit oğlu olukatın bir şeyler kendiler. Kine bulağına bir yaka, kas urut Rusiyoskaya bitiren barant kelam spektakl turur jibte bitulen to park jaz artistlerden sağlan edidege de barların atırdan körüm biler hepte biya man spektakl turup ki bolur bu etnen ondan bullana bu teatr bu kolura titiyen Peterga da bolun Elistaga da bolun Sıljita teatr bilgin dağana kolura te bu haqa teatra ata bu Rusya üdünende, Rusya kurtulduğunun ata attınıra birinin dağını bildiler onunla bu ki yaka gayir ebit. Birinin de cahaya atar ebit. Bir tüm bastan kuttan bu da o Peter'ga var, John Kelly, Hoa, Agin, Yemet, Tun. Haka teatra gem boldu dağını, haka teatrın uğrevene, haka teatrın birişireye, tahıma onu gösten kadar. Olur bin, bizde artıs atın ettaki bir bettir, onun haka teatra cedekine birine döyeldir. Bu adam tam olaca, ол листага доктор бутун көтүшө баддык эми спектакльден барамбы жахамы сүрүн биле топ буту бар истерический бу сыл живут темиптен негер келбеп бит москва корокка келбеп биттен тун бияка эми сүрдө догутулага та тогойда кана беги бу гострол бут ата учутал учуталым эни негер сүгүрген олата беги малы театр көшүгүрген Malı teatr ihnen ilişkin uçuruşu da var. Olu uçutalar bu tür sügürüyen. Bu itinle itinlik anamıd, itinlik itinlik gösterbudan attamıd, iti malı teatrga kayatır dağına onyuk tak bütten. Bu malı teatrga haka teatr mi onyulik. Belki bilgin bu beş külüne, beş külüne artistler şepkinge verine kere bir artistler bud barı. Onda şey eder olur bu bilin verine acalar altıs külüne. Вот өлем булла бегите малы театр гытта шепкин осколата биддер эпте малы театр эне шепкин осколата өлем булланы кайда караме налбык шепкинне кир биттерде налбык шепкиндер учуталар бут келен көрөм барандар кыжы кайда бу иштин ирак пайдык барта барда барта барда онда сүз уэнти сүз умутун бу ана менен же өрөмө доскола бутыгар жебитер опутор жебе курдук Diyelim bu siz o mutun arıya kacayım bir canına. Arıydı bit. Andrei Savşta uçtalları bağlar. Andrei Savşta uçtalları tın komoya gayın hoğuklar. Bıraklar tın ol bu bulurun ölbide. Kendi pedagoglara. So bu da tın bu bihenlere iki tın çekke hıllağı bu pustar genlere. Sen reyş uçtalar bir deyim bağlar. Min sonunlar bar kapsiyan aspıtım. Ege Astrovskay 200 sahagar Sergey Patapov turu tugar spektakl bölümden taharık taqı. Ol tuğunun kırdı kırdı. Bu spektakl les turu taq. Les spektakl turu taq bu manna bula begime programmağa kişemit toq kaybıpıt. Gram kaybıpıt 2 milyon. Ol 2 milyon eğer de bege bu Ostrovskoy bu les spektaklın oğran tarih taq bu onun birin üleyeler begime bildir de göster ettin adına tapıt ha ürüşü bu Sergey Patapov bu şurda entrini öyle de kanır ha toyuğa bilingetten olagatın bile qayısqa emede maskalar ballar spesial ana menen ülhet keler ter kurs ketten bu maskalar oğurur master gelen ülen barda dekorasiyata taŋa saba me ola olagan şu internet be öyle de çıqsa onu dekabr onu hugar Aksini, aksini, onu var, on birer, on ikiler primer alır. Ata kim diyeyim bolar? Otun bilin, cürün adın tın baka listen, olağan da tın tokuyduliktir ki, otun emir sağıtıdan tokuydu kopuladın. Ce Piotr Timofeyevich'e yakağa ayımnelağ ülağar sitiyelere bağırın. Onun attan bilgi Kırcık Sakavut Teatrı den, bu bilgi Sakan Rota, Öyhanata, Tıla, Tuspa Körüte, Barıta, Ehegi Teatrı gıtı örtümüller. Onun ol sığlı horugu tutuhan, men sana barxas bildi teatr artıha, ülehete, bu bilgi kulturu sayıdı tıgır. Össe dağını küske ülelektir den, bir gerillek ben. Bay bay.
Beli bitigir bihigi boları turar terehenler tostarınan emeğe sırdadıqpıt. Ol kurduk setenney 11-13 günlerigar Aleksandr Sergeyevich Pushkin adınan Nutcha Dramatiçiskay Teatrıgar Rusya İmperatora Piotr I törevite 300 beyen sılgarınan Arap Petra Velikova den spektakl turuğa. Спектакльга турурачы режиссер Алексей Ларичев ыңырыллан үлелегеге кине бүннине деревья умирают стоя семеро святых он нас обвенчает прилив день спектакльдери туруруга нуча театрын кытары үлелеспите. Петр I оролун театр усуран салаячыта Александр Лобанов онюга. Onun күндүк өрөчүлөр бит сонун туруруга хаяндагыны сылжы этигиттен ыңырабыт. Онтон икки сулхан сырдаты бүттен болар Саха фильм компанията олуңый 16 күнүгер 2-нче сүлбе үсылга былыр быыл ден кийне иккис чаха таксырын тугунан эйтиндерде. Кийне саңа чахагар көрөчүлөргө сөбөлөп бит геройдар бары баалар, оттон бырайык өссөкөн эбитин онна күркетилли битин тугунан кийне продюсера онна сценарийга Гаврил Адамов кепсете. Sanatın etteki kine mangnege çahagar tümelge harabalınan üleliyir vasiyen eder ol ciktitik bılırgı kemge tübespit mülçürge naksırıların tuğunan kepsener. Kılgastık boları tura terehenler tuğunan ehitinler dağı etinlik. Gündük öreçüler bit bu manan kün örkün beri mangnege taharıtın tümük tübün. Anıgı ıyga eme 10 bastın sonunları bir bastın ılcıtı onlı boları tura terehenler tuğunan sırdatı ıqpıt. Анагы көрсөк хадери чеген дуровой болуп